İlk uçuşunu 28 Aralık 2023 tarihinde gerçekleştiren Anka 3 yeni bir başarıya daha imza atarak ilk mühimmat atışını başarıyla gerçekleştirdi. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından milli imkanlarla geliştirilen Delta kanat yapısındaki Anka 3 test uçuşlarına devam ediyor. Askeri amaçlı kullanımı kapsamında silah taşıma kabiliyeti kazandırılması maksadıyla mühimmat montaj faaliyetleri başlatıldı. Kanat altına Roketsan tarafından geliştirilen Teber 82 güdüm kiti yerleştirildi. Aselsan tarafından üretilen Aselflyer 500 elektro-optik kamera takılı olan Anka 3, mühimmatlı taksi ve mühimmatlı uçuş test faaliyetleri sonrasında bu kez atış faaliyeti için harekete geçti. İlk uçuşunun akabinde testlerine hızlı bir şekilde devam eden Anka 3 insansız hava aracı, gerçekleştirdiği mühimmatlı uçuş testinin akabinde bir kez daha havalandı. Mürtet hava üssünden